Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн мен силер-биле бир онзагай аалчы-биле силерни таныштырар-дыр мен, кичээнгейлиг көрүңерни дилеп тур мен. Студиявыстың аалчызын таныштырайн, Куулар Буян Фёдорович, Россияның Маадыры, таныжып, билип алыңар. Бөгүн бистер колдуунда Буян Фёдоровичтиң хууда амыдыралы болгаш үзел-бодалдарының дугайында чугаалажыр бис. Четтирдим, бистиң студияга чедип келген, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш. Ийе, мени чалааныңар дээш база улуу-биле өөрүп четтирип тур мен силерге. Мээң бо ажылдап келген үемде, чуртталгамда дээр бе, Россияның Маадыры-биле ийи дугаар интервьюм болуп турар. Бир дугаар интервьюну шагда, 10 ажыг чыл бурунгаар Сергей Кужугетович-биле алган турган кижи мен. Ам бо хүн Буян Фёдорович-биле ийи дугаар Россияның Маадыры-биле. Бистиң Тывада бо хүнде дөрт Россияның Маадыры бар деп билир бис. Кысказы-биле таныштырайн, Буян Фёдорович дээрге Россияның иштики херектер яамызының Сибирьниң юридиктиг институдунуң доозукчузу, юрист, Барыын-Хемчик кожууннуң иштики херектер эргелелинге 9 чыл ажылдаан, ооң соонда Чөөн-Хемчик, Сүт-Хөл кожууннарга ажылдап чораан, лейтенант, полицияның лейтенантызы, өг-бүлелиг, үш ажы-төлдүг, ынак сонуургалдары дээрге аңнаарынга болгаш спортка ынак, сарыг шажын болгаш бистиң ам республикада бистиң база кол чүдүлгениң бир хевири дээр бе, шаманизм, хамнаашкын талазы-биле база сонуургаар. Амгы үеде база бир кол сорулгазы дээр бе, сорулгазы дээрге өскүс арткан ажы-төлге азы чуртталгазының байдалы, ындыг берге байдалда улуска дузалажыр мындыг сорулгалыг, күзелдиг, амгы үеде хөй-ниити организациязында чок. Шын-дыр бе, Буян Фёдорович, бо шупту чугаалаан? Ийе, шын, мээң ол дочун намдарым силерниң чугаалааныыңар база шын. Ынчаарга бо мээң ам чаа чугаалаан чүүлүмде каяа төрүттүнгени чок-тур, кандыг өг-бүлеге өскени база каяа школага өөренип доозупканы деп мындыг медээ менде чок болуп турар. Таныштырып көрүңерем көрүкчүлерге. Ийе, мен болза ам 1982 чылдың август 30-де Чөөн-Хемчик кожууннуң Теве-Хая сумузунга төрүттүнген кижи мен. Аңаа өскен, төрээн суурум ол. Ол-ла сумуга Теве-Хаяның ортумак школазын дооскаш, улаштыр ынчаар амыдыралым аайы-биле ынчаар чурттап, амыдырап чоруур. Ада-иемни чугаалаар дээр болза ам, авам болза, мээң ам чоргааралым, бис ам дөрт кады төрээн акышкыларның иези боор. Ам адавыс, адам болза бичии турумда-ла чок болган, ынчангаш мен ам адамны-даа көрүп четтикпээн мен, ынчангаштың мээң бо өстүрүп каан авам, оон катай төрээн, авамның кады төрээн угбазының ийи ажы-төлүн база авам катай, алды ажы-төлдү катай өстүрүп каан кижи, өскүс. Чааскаан. Ада-иези, ийе, чааскаан. Ам кырган-авам база үезинде дузалажып чорааш, оон чардыктааш, аарыының байдалы-биле 90 ажыг чылда чок боорга, чааскаан ынчаар бисти бут кырынга өстүрүп каан кижи. Кызымак, кызымак ие-дир. Кызымак ие. Куулар Валентина Валерьевна боду болза Теве-Хая ортумак школазынга аштакчылап ажылдап чорааш, хүндүлүг дыштанылгаже ынчаар үнген кижи авам. Буян Фёдорович, ам силерниң сонуургалыңар деп чугааладым але, спорт дээн-дир. Бистиң ам тыва оолдар черле спортка, хүрешке дээн, волейболга, хол бөмбүүнге дээр аажок сонуургалдыг боор. Оон аңгыда силерни аңнаарынга ынак деп турар-дыр. База сонуургадып чугаалап көрүңерем, спорттуң кандыг хевиринге? Спорттуң кандыг хевиринге ынак дээрге, мен ам школачы чылдарымда, школачы тургаштың ам кандыг-даа ол оолдар секциялап, ол барып чоруур, тыва хүреш, хостуг хүреш, оон-даа ам волейбол, баскетбол. Ам көдээ суурга ам черле ындыг боор ийин. Школага ам өөреникчилер боттары-ла эш-өөрүнүң талазы-биле катай ынчаар эдержип алгаш, секциялап, волейболдап, баскетболдап, ынчаар. Ам школачы чылдарымда хостуг хүрешке база хүрежип турган мен. Ам Чөөн-Хемчик кожуунга база чемпионнап-даа турган мен. Ам катай хаара мээң катай хүрежип чораан эштерим дээр болза, бо ыраажы Куулар Артыш. Ол-дур база, ол база шыырак, Россияга база шыырак хүрежип чораан. Делгер-оол Аяс дээш, оон-даа бо Коңгар-оол Борисовичиниң оглу Кара-Сал Чингис дээш, Монгуш Сылдыс дээш, ында элээн хөй ындыг, хөй-ле хөй Россияның база чедиишкинниг мөгелери-дир хостуг хүрешке 90 чылдарның төнчүзү, 2000 чылдар эгезинде. Ол ам-даа ам чамдыктары база боттарының ол шилип алган мергежили ёзугаар ам тренерлеп, ажылдап-даа чоруур. Ында Чөөн-Хемчик кожуунда болгаш республиканың аңгы-аңгы булуңнарында. Ам оозунда школа дооскаш, ам колдук кезии волейболга ынак мен, маргылдааларга киржип-даа, катай хаара чаңгыс класчыларым, эш-өөрүм-биле-даа киржир, командный ындыг суурлар аайы-биле дээш, черле маргылдаалар боор, ынаар база киржип, ынчап чораан. Ам бо сөөлгү үеде харын ветераннар дээш, 40 хардан өрү дээш ындыг назылыг спортчулар аразынга харын ийи-бир киржир мен, ам ажылым чай чогу-биле ынчаар шоолуг киришпес, Чөөн-Хемчик кожуунга дээш, анаа ынчалдыр маргылдааларга киржир мен. Аңнаар база дээн-дир. Аңнаарынга дээр ам, аңнаар сонуургалым болза бо ажылдап турар үемде мээң бо чаңгыс чер чурттугларым, улуг акыларым бар, ол улуг акыларымны эдерип, ынчаар аңнап өөренип турар. Ынчаар аңнап өөрени берген чүве. Оозунда харын Эрес харын башкывыс дийин ам, Эрес Маадырович, оон ында Ооржак Виктор суглар ам чок болган улуг акыларымны эдерип чорааш, ынчаар анаа черле ынчаар бодумнуң сонуургалым, бодум ынчалдыр аңнаар талазынга өөренип, ынчаар сонуургай берген мен аңнаар. Амгы үеде кандыг хостуг үеңер бар бе? Аңнап хостуг үеде дээр, ам хостуг үеде дээр, оларның-биле ынчап тайга-таңды кезип чоруур үем-даа чок болган ам. Ам бо үеде болза колдук кезии тускайлаттынган чериг операцияда аай-дедир ынаар чоруп бола. Ындыг ажылым аайы-биле ындыг чай чок болгаштың, кандыг-даа ындыг спортче-даа кирбейн турар мен, кандыг-даа аңнаашкын-даа, ол ындыг үеже кандыг-даа үе чок болуп турар амдыызында. Ынчаарга ам аңнаар кижи дээрге дөмей-ле тайгалар кезип, кожууннар-даа кезип чоруур болгай-ла, Тываның кайы булуңунга ынак силер? Тываның ам кайы булуңунга дээрге, мен ам колдук кезии бо Хөндергей тайгазынче, Чөөн-Хемчиктиң Хөндергей тайгазынче аңнаар мен. Ол акыларым база ынаар аңнаар тудар, оон ынаар аңгы-аңгы черлер дээш аңнаар, ынчаар колдук кезии ынчаар чоруур ийин мен. Буян Федорович, ам чуртталгада эң-не кол чедиишкиниңерни чүү деп бодап санап турар силер? Ам чуртталгада эң кол чедиишкин дээрге-ле ам кижиниң бодунуң бир дугаарында өг-бүле тудуп алганы, ажы-төл төрүп божуп алганында дээрге ам ол база эң улуг чедиишкин боор кижиниң чуртталгазында, амыдыралынга дээрге. Мен ам бодумнуң өөм ишти-биле 2006 чылдан тура чурттай берген чүве мен. Ам аравыста ийи кыстыг, бир оолдуг болган бис. Дыка бээр ам чедиишкин дээрге-ле аңгы-аңгы ажыл аайы-биле дээр болза, харын ам ооң мурнунда мен ам өөм ишти-биле Ак-Довуракка-ла ынчаар чурттап эгелээштиң, Ак-Довурактың иштики херектер килдизинге ажылдап эгелээштиң, аарта чедиишкиннерим дээр болза, ам катай ажылдап чораан эш-өөрүмнүң база бодумнуң. Ам бо иштики херектер яамызының шаңнал-макталдары боор. Амгы үеде болза, ам бо тускайлаттынган чериг операцияда киржип чорааш, катай ажылдап чоруур эш-өөрүмнүң, ам бо эш-өөрүмнүң, дайылдажып чоруур дайынчы эштеримниң болгаш командирлеримниң ачы-дузазы болгаш өг-бүлемниң чоогузунуң ачы-дузазы-биле ынчап киржип чорааштың, бо Россияның дээди шаңналы бо Алдын Сылдыска төлептиг болган дээш, ол дээш ам дээди чедиишкиним база ол улуг чедиишкин деп санаар-дыр мен бодум хуумда. Буян Федорович, ам силерниң дем чугаалажып турарыңарга база бир кол күзелим шериг операциязынче кирип турар оолдарга дузалажыр. База ол ышкаш оларның өг-бүлезинге дузалажыр мындыг улуг күзелим бар деп чугаалап тур. Ам кандыг хевирлиг дуза боор ирги? Ам тускайлаттынган шериг операциязында оолдарга дузалажыр деп күзелим ам улуг, чүге дээрге ам оларның чамдык улустар болза ам дайын-шөлүнден база эглип келбейн барган адалар, ачалар, улустуң ажы-төлдери, бичии оолдар дээш-даа, өг-бүле тутпайн барган оолдар база бар. Ынчангаштың өскүс калган ажы-төлү дээш моон-даа соңгаар дузалажып, черле оон соонда чамдык бо тускайлаттынган шериг операцияның дайын-шөлүнде ис чок чиде берген оолдарывыс база бар. Ында ам кайда, чүү-даа билбес, ам ол оолдарны тыпчып, тудуп бээр дээштиң база ынчаар ажылдарны кылыр дээштиң ынчалдыр кызып чоруур чүве. Чүге дээрге ам бистиң база бо катай 55 дугаар, чүгле 55 дугаар даг кадыгжы гвардейжи бригаданың эвес, ам бо Тываның дайынчы оолдары бүдүн Россияның аңгы-аңгы булуңнарындан, аңгы-аңгы черлеринден ынчаар контрактыны чарап алгаштың чорутканының түңнелинде ам чамдык улустар болза бир өске частыда баргаш, кара чааскаан тыва бооп, дайын-шөлүнде киржип чоруур. Ам чамдык улустар каш аңгы тывалар бир өске черден база өске регион, Россияның өске регионундан чорупкаштың база ында киржип чоруур оолдарның ам база дузалажыр болза эки. Чамдыктары база дөмей-ле ис чок читкен, балыг бышкыннааш, оон кайда бир черде ам-даа ындыг эмчи дузазын албайн турар, дайын-шөлүнче ам-даа командирлери ынчаар киирип турар дээн чижектиг чүвелер, чижектер эңдерик болуп турар. Чүге дээрге бис база сайзыраңгай үе болгаш бо интернет четкилер, сайттардан көрүп турар бис. Тыва чонувустуң бижип турары, колдук кезии дузаламчы ажылдары четпейн турарын болуп турар. Ам черле чогум бистиң Тыва чазаавыс база ол айтырыгларны шиитпирлеп, дөмей-ле тускайлаттынган шериг операциязының оолдарынче кол кичээнгейни угландырып алгаш, ынчаар ажылдап турар болуп турар. Буян Федорович, чуртталганың кол үнези чүде деп бодаар силер? База силерниң бодуңарның кол девизиңер кандыг ирги? Ам чуртталганың кол үнези дээрге ам кижи чырык чер кырынче төрүттүнүп кээрге-ле дээрге, ол дээрге ам кижиниң улуг аас-кежии, кижи чырык черже бодарап кээш, ада-иези өстүрүп кааш, өг-бүле тудуп аар дээрге-ле ам оон улаштыр чер-чуртунга ынчаар чедимчелиг, чер-чурту дээштиң ынчаар ажылдап, чер-чуртунга экини эккеп, ынчалдыр үлегерлиг көргүзүп, ажылчын болуп, оозунда үлеп, төлептиг ындыг Тываның болгаш чүгле Тываның эвес, Россияның база мындыг хамаатызы кылдыр ынчаар ажылдап, чурттап чоруур дээрге ам кижи төлептиг боор деп ынчаар санаар-дыр мен. Силерниң девизиңер база ол-дур. Девиз болза ам ол чүгле чуртталгага дүжүп бербейн, чүгле бурунгаар, эрткен орук эрткен боор, ам чүгле бурунгаар чуртталга дээш база экини бодааш чурттаар болза, ынчан ам Тывавыс-даа, Россиявыс-даа хөгжүп сайзыраар деп бодаар мен. Бистиң республика Россияда, харын чүгле Россияда-даа эвес, өске чурттарда, өске делегейде-даа чүү, кайы талазы-биле кончуг сонуургалдыг, кайы талазы-биле, кайы талазын чедиишкинниг деп санап турар силер? Бистиң республикавыс ам бүдүн Россияда дээр болза, ам чүгле Россияда эвес, делегейде дээр болза, ам ындыг чедиишкиннер база улуг, колдук кезии ам шаг төөгүден ап кээр болза, бистиң ындыг иштики делегейивис дайынчы болуп төрүттүнүп кээн чон болуп турар бис. Ам Чингис-Хаанның-даа үезинде болза, Субудай маадыр база кол улуг ол үезинде ындыг чидиг демиселге киржип чорааш, ооң соонда алдан маадырларывыс-даа бар-дыр. Оон соонда тыва эки турачыларывыс база тыва ийи дугаар Ада-чурттуң дайынында база киржип, төлептиг болуп, боттарының ындыг эрес-дидимин көргүзүп, бүдүн чүгле СССР-де эвес, бүдүн делегейде, Европада кылдыр чаңгылангаш, «Чёрная смерть» деп ындыг шоланы база алган огуй бистиң тыва эки турачыларывыс, ада-өгбелеривис. Ынчап кээрге ам бо амгы үеде болза база тускайлаттынган шериг операциязының оолдары эрес-дидими-биле ындыг чуртун камгалажып, Россияның, улуг чуртувус Россияның тиилелгези дээш чоруп турар аныяк оолдарывыс-даа, ам черле боттарывыстың-даа, келир үевистиң дээштиң. Ам ынчаар ап кээр болза, бо бистиң Тывавыс хөгжүп, сайзырап турар эки талазы дээрге, бо кол-ла чүвевис боттарывыстың, тыва чонувустуң аажы-чаңчылдарывысты бо сагып чоруурувуста, оозунда черле тыва дылывысты, тыва ёзу-чаңчылдарывысты ам-даа сагып чоруурувуста база бооп болур. Оозунда бооп турар. Оозунда ап кээр болза, бистиң бо спортсменнеривис-даа, ыраажыларывыс, хөгжүмчүлеривис дээштиң ам бүдүн делегейге алдаржыдып чоруур-ла бистиң бүдүн бо бичии республикавысты Россия-даа иштинге, делегей-даа чергелиг маргылдааларга. Оон ам бо ыраажыларывыс-даа, чүгле ыраажылар эвес, ол танцы, сам-даа ойнап чоруур болгаш, бо эртем-билиг-даа талазы-биле дээштиң черле сайзыраңгай бооп турар бис, тывалар. Ам ынчап кээрге, бир талазында тыва чоннуң эки чүвези дээр болза-ла, чуртун сайзырадып, чуртунуң мурнундан төлептиг бооп чоруур улустар база эңдерик. Чуртун, тыва чуртувус дээштиң сагыш аарып, иштивисте сагыш аарып, хөрек-чүрээвис ынчаар аарып чоруур чонувус база эңдерик бистиң. Ынчап кээрге ам бо төлептиг дээрге ол-ла-дыр, ам чүгле танцы, сам, доо, ыры-шоорда-даа эвес, өске-даа адырларда культура дээштиң черле ынчаар ап кээрге, кандыг-даа мында чоокта чаа база бистиң ол тыва чаңгыс чер-чурттуувус кыс уруг ол Путинниң холундан база шаңнал-макталды алган болгай. База культура, эртем талазы-биле дээштиң черле. Оон өске хөөмей-сыгыдывыс-даа Тывада ам уже ону чугаалаар, чугаалаваска-даа кижи бүрүзү билир, делегейде чаңгыланып чоруур деп ындыг төлептиг чон-дур бис. Буян Фёдорович, ам бистиң республиканың социал-экономиктиг байдалын алыр болза, силерниң бодалыңар-биле кандыг ирги? Кайы талазын экижидер болзувусса эки ирги? Өрү көдүрер болзувусса эки ирги? Ам-даа. Ам-даа өрү көдүрер деп бодаар болзам, бир талазында Тыва чуртувустуң аныяк өскенин шын орукче шилип, база ёзу-чаңчылдарывысты шын өөредип кижизидер болзувусса, ынчан ам Тываның экономиказы-даа, хөгжүлдези-даа, келир үези-даа сайзыраңгай боор. Ам бо чоокку, ам сөөлгү чылдарда база бистиң Тываның экономиказын анаа сөөлгү местода кандыг дээш, улустар база ынчаар бактап, канчап-даа турар. Ынчалза-даа бистиң бо Тыва Республика сайзырап, бажың-балгаттар туттунуп, черле ам анаа ынчаар боттарывыска анаа ынчаар аай-дедир көрүп калдып-даа турар болза, хоорай ишти-даа база чаартынып турар. Школа, садиктер, бо туттунуп турар тудуглар дээш черле хөй-ле чүвелер бичиилеп, бичии өрү көдүрлүп орар ийин. Шагдакының ол 90 чылдарның төнчүзү, 2000 чылдарның эгезинде дээш эвес, ам бо чоокку чылдарда черле сайзырап турары база бистиң республикавыс экономика талазы, оон бо бистиң чазактарывыс база, Владислав Товарищтайович база черле анаа ынчаар эскерип көөрүмге, бо интернет четкилерде-даа доо ол форумнар, семинарларже киржип, бо Тываның хөгжүлдези дээштиң бээр хамык хөй ындыг улуг организациялар, хөй улуг ындыг инвесторлар, хамык чүвелерни мындыг Тываның сайзыралы дээш бээр эккеп чалап турар дээрге-ле база ам келир үениң, Тываның келир үезинге сайзыралынга ол эки идиг кылдыр, ынчан хөгжүлде кылдыр, ынчалдыр кызып чоруур деп бодаар-дыр мен. Буян Фёдорович, силер ам удавас Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутадынче кордап турар болгай силер але? Соңгулдаларга киржир деп бодап тур силер. Кандыг чылдагаан, чылдагаан эвес, кандыг сорулга-биле киржир, бодалыңарда кандыг, чүнү кылыпсымза деп мындыг бодалдыг ирги силер? Мээң ам бо Дээди Хурал парламентинче кандидат кылдыр киржир сорулгам болза, бир дугаарында болза бо дем чугаалап турган дөмей-ле бо тускайлаттынган шериг операцияның үези эрте-даа, орай-даа болза дөмей-ле дооступ каар. Ынчангаш ам дооступ каар. Ол тускайлаттынган шериг операция дооступ каарга, ам ынчан ам хөй оолдар, тыва оолдарывыс чанып кээрге, мында ам чамдык улустар ам ындыг болуп тур ийин. Чамдык улустар ам анаа ынчаар ап кээр болза, доо эрткен-даа дайыннарын чедип кээрге, чамдык оолдар дайылдашкаш келгеш, бодунуң Ол психологтуг ындыг, психологический ындыг, морально-психологический арай бичии ындыг байдалга таварышкаш, арай куду деңнелче бадып болур аан. Ындыг деңнелче бадырбас дээштиң, оозунда тускайлаттынган шериг операциязының ол чок болган эш-өөрүвүстүң өг-бүлелери, чоок кижилеринге дузалажып, оозунда черле чүгле чаңгыс мен эвес, катай бо Дээди Хуралче база бо тускайлаттынган шериг операциязының киржип турар оолдар база ынаар хомудакчы кандидаттар бар. Ол оолдар-биле-даа база эптиг-демниг ачып алгаштың, черле ынчаар сорулгам ол тускайлаттынган шериг операциязының чонунга, киржикчилеринге дээштиң моон-даа соңгаар улуг идигни берип, олар ооң соонда бо тускайлаттынган шериг операция төнген соонда моон-даа соңгаар чуртталгазы бурунгаар бар деп чүвени ынчаар билип алгаш кылдыр ындыг эптиг-демниг акы-дуңманы ынчаар каттыштырып алгаш, ынчаар демниг Тывавыстың келир үези дээштиң ынчаар сорулгалыг салып алган кижи дээш бай дээр. Ынчаарга өске чон-дур, силер дээштиң үнүн берген азы силер дээш харын үнүн бербейн таварган улустар дижик эле. Силерден чүнү манап болур ирги моон аңгыда? Ийе, харын. Кандыг дуза көргүзүп болур силер? Харын дуза дээрге болза ам улуг ындыг аазаашкыннар-даа кылбас мен, кандыг бары-биле дузалажыр мен, чүге дээрге ам кандыг-даа улус кижиже дуза дилеп кээр-ле болгай. Кырган-чалыы, кандыг-даа улус аан, бичии-даа, аныяк, өскен-даа болза. Ам черле кандыг бары-биле дузалажыр апаар мен. Ам чүге дээрге кол-ла чүве бистиң Тыва чуртувустуң бот-боттарывысты эптиг-демниг бурунгаар хөгжүлдевис дээш, ынчаар соңгуп-даа каар болза, соңгувайн-даа барганда, ындыг соңгукчуларга ам чүгле экини күзеп, ийе, ынчаар соңгуваан-даа болза, соңгуп-даа каан болза, оларга дөмей-ле дузаны кадар апаар. Мени соңгуваан сен, соңгаан сен деп чүвени мен ылгавастаан, тыва чонум болган соонда мен олар дээштиң, оларның төлептиг мурнунда чуртталгазы дээштиң ам ынчаар кызып ажылдаар дээштиң ындыг сорулганы салып алган чоруур ийик мен. Четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга ажыт-чажыт чокка харыылап бергениңер дээш. Чон база дөмей-ле силерни сонуургап, Россияның Маадыры Буян Фёдорович дээрге кым ирги деп дөмей-ле сонуургап турар болгай. Ийе, сонуургап турар. Силерниң ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бодап алган бодалдарыңар, бажыңарда салып алган сорулгаларыңар шупту бүдүп-ле турар болзун. Ындыг-ла болзун, йөрээлдер доктаап-ла турар болзун. Байырлыг. Байырлыг.